Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, BMKG, memperkirakan cuaca di sejumlah wilayah DKI Jakarta bakal diguyur hujan petir dan angin kencang saat sore menjelang malam hari, Jumat 18 November hingga Sabtu, 19 November 2022. Waspada potensi hujan disertai kilat, petir dan angin kencang di sebagian wilayah Jaksel dan Jaktim pada sore hingga menjelang malam hari, tulis website resmi BMKG. BMKG memprediksi cuaca pada pagi hari ke-6 wilayah Jakarta cerah berawan. Memasuki siang hari wilayah Jakarta Selatan dan Jakarta Timur diprediksi hujan dengan intensitas ringan. Sementara wilayah Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Utara, dan Kepulauan Seribu diprediksi berawan. Kemudian malam hari ke-6 wilayah meliputi Jakarta Barat, Jakarta Pusat, Jakarta Selatan, dan Jakarta Timur, Jakarta Utara diprediksi berawan. Adapun suhu udara hari ini berkisar antara 24 sampai dengan 31 derajat Celcius. Selain itu, kelembapan berkisar 70-90%. BMKG menghimbau masyarakat agar tidak panik dan terus waspada dengan cuaca akhir tahun ini, karena cuaca belakangan ini sulit untuk ditebak.